Bienvenidos. Ya vamos a comenzar con nuestro canal, Aviario Vila. Buscamos en los machos un ancho similar entre la frente y el babero. La mejor terminación posible atrás del ojo y el mínimo posible de lo que llamamos escalón, que es un ángulo que hay una tendencia en los machos a ir en dirección al ojo.